Ebikozirwe omu mwanya ogu bikozirwe nk'akamanyiso k'okuhamya obumwe oburi ahagati y'abatuura hamwe n'abarinzi b'enyamaishwa. And as Mgahinga Gorilla National Park we join the whole world to celebrate this day which is always celebrated on 31st July each year. Why we celebrate this day majorly is to celebrate the lives of rangers, the commitments they put towards the conservation of wildlife. Me as a community ranger I'm employed I've been working for about 13 years as a community conservation ranger and I'm very proud of it. Prudence Busingye, Information Clerk ahabw'ekitongore ekirikurinda enyamaishwa nashaba abatuura na munonga abarikutuura haihi n'amarindiro g'enyamaishwa obutoosha okukunda enyamaishwa kandi n'okuzirinda. We also try to sensitize the communities around the national parks to always keep well the polythenes because through picking the polythenes and keeping the environment clean, it's where the plants will grow well and the animals around the national park will not get diseases. Turanezerewe ku bw'uyu munsi, umunsi wa w'abarenjazi, umunsi wabo w'isi yose. Turishimye kandi twishimiye kuko umunsi gwabo gwatandikiye mu Rurembwe mu village ya Mwanjari kugira ngo dukore iby'isuku tuboneze kandi uri kubireba uyu munsi ko dufatanyije nabo kandi n'abaturage. Abatuura basiimire emirimo ekozirwe abarinzi b'enyamaishwa aha kiro kyabo. Ishamba rino shamba riradufashaga riradufashaga mbese buri buri kimwe cyose riradufashaga no nta bindi. Umunsi gwa ba wardens uraguvugaho iki? Ni mwiza cyane, gutweretse isuku, gutweretse isuku ryiza cyane cyane cyane. Gashakwa Kate Atuzaarirwe omuri Kisoro.